gustaría vivir e invertir en la ciudad de Panamá? Seaside House te ofrece la oportunidad de vivir en el corazón de la ciudad, con el océano y la cinta costera a tus pies. No pierdas la oportunidad de conocer estos apartamentos lujosos y modernos. Una ubicación privilegiada, un exclusivo vestíbulo de entrada y áreas sociales que incluyen piscina y spa. Además, un estudio de yoga y pilates, un centro de squat y mucho más. Estos apartamentos son una opción atractiva tanto para inversión como para residencia. Seaside House, el lujo y la comodidad que te esperan en la vibrante ciudad de Panamá. Para más información, escríbenos al WhatsApp preguntando por Geraldines o visita nuestra página web.